Кӑҫал Шупашкарти сывлӑха ҫирӗплетекен кану лагерӗсем 5800 ачана йышӑнма пултарӗҫ. Кану вырӑнӗсене хатӗрлес ӗҫ-пуҫа паян тӗп хула администрацийӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Бригантина, «Березка» тата «Волна» кану лагерӗсенче кӑҫал 110 ача ытларах канма пултарӗ. Путевка илме ыйтса ҫырнӑ хутсене ҫитес шӑматкунтан йышӑнма тытӑнӗҫ. 21 кун канмалли путевка хакӗ 14 318 тенкӗ. Паянхи кун тӗлне лагерьсенче хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков мӗнпур ӗҫсене ҫу уйӑхӗ вӗҫӗччен татса памалла терӗ. Уйрӑмах апатлану ыйтӑвне тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗ вӑл. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – ҫул-йӗр пахалӑхӗ. Ҫанталӑк пӗрре ӑшӑтса, тепре шӑнтнӑран ҫулсеренех ҫулсем шар кураҫҫӗ. Халӗ шӑпах шӑтӑк-путӑксене саплас ӗҫ пырать. Ҫапла ир пуҫласа каҫченех канмалли кунсене пӑхмасӑр ҫулсем ҫинче ятарлӑ техникӑна асӑрхама пулать. Пӗтӗмпе 10 бригада 2 сменӑпа ӗҫлет. Талӑкне вӗсем 400 метра яхӑн лаптӑк ҫинче ҫул-йӗр ҫӗнетеҫҫӗ. Хулара пурӑнакансен сӗнӗвӗсене шута илсе чӑн малтанах Ашмарин, Ленинла комсомол, Кривов, Яковлев урамӗсенче юсама палӑртнӑ. Ҫу уйӑхӗнчи уявсем тӗлне палӑртнӑ ӗҫсене пӗтӗмпех вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.